Chateaubriand. Ode. Quand la terre des rois manque même à leurs cendres, quel est donc cet homme puissant qui dit « Voilà la tombe où j'aspire à descendre » et qui, plein de gloire, y descend. Cet homme, il est de ceux dont le génie ordonne, de ces monarques sans état, qui portent le seul sceptre et la seule couronne que les peuples ne brisent pas. À travers le granit, sa volonté s'est faite, et si creusant son dernier port, à la mer qu'il domine, il a pris la tempête, pour être gardé dans sa mort. Il est là, de ces jours il a fermé le livre, sa voix au temps a dit adieu. L'œuvre humaine est finie. Âme, il vous la livre, comme il livre son âme à Dieu. Il aborda la vie à travers les alarmes, son berceau sorti d'un écueil, et sur les flots de sang de sa patrie en larmes, il a vu venir son cercueil. Chaque bruit du combat le tenait en haleine, l'éclair partait de son œil creux, le sang avec regret se glaçait dans la veine de ce dernier fils de nos preux. Tu leur as répandu ce son, comme le juste, où des martyrs chantent inspirés. Tu serais mort ainsi que ce pontife auguste, qu'avec toi la France a pleuré. Dieu ne l'a pas voulu, sublime exemple à suivre. À l'héroïsme de mourir, il fallait joindre aussi l'héroïsme de vivre, alors que vivre c'est souffrir. Ces deux grandes leçons nous ont été données. Le Seigneur suscite toujours le prêtre, le poète au bord des destinées, quand il veut en changer le cours. Heureux qui suit sa voie, et malheur aux doctrines, d'où s'est enfui le Dieu vivant. Elles ne font jamais que déserts et ruines, et rien n'est grandi que le vent. Gloire donc à celui qui, lorsque tout succombe, l'antique foi, l'amour du beau, vient soulever encore la pierre de sa tombe, en montrant ce double flambeau. Il n'est pas mort, partout lui survit sa pensée. L'œil peut la suivre pas à pas. Comme tout grand poète, il a son odyssée, qui ne finit point au trépas. Aiglon longtemps captif dans une étroite règle, son air manquait d'horizon. Quand tout à coup, un cri de l'aiglon fit un aigle, et ce cri brisa sa prison. Il part. Son vol puissant franchit l'Atlantique, l'inconnu bout dans son cerveau. Où va-t-il? Que veut-il? Il veut au monde antique ajouter un monde nouveau. Salut, terre d'amour, ciel bleu, verte savane, forêt vierge, nouvel Éden, solitude de Dieu, lointaine caravane, bord sacré comme le Jourdain. Salut, heureux pays, nature, sainte nature, et vous, ô filles de candeur, dont les grâces à peine ont noué la ceinture, dont l'innocence et la pudeur. Vous nous appartenez, au merveilleux rivage, arbres géants, vastes abris, lianes dont vos nœuds mariant les feuillages, pleins de fleurs et de colibris. À nous tous vos parfums et vos fraîches haleines, à nous l'ombre des lataniers, et vos fleuves si grands, et vos immenses plaines, et vos doux fruits de bananiers. Oui, tout nous appartient, horreur pleine de charme, mystère plein de profondeur, nuit ruisselant de feu, aurore tout en larmes, soleil couronné de splendeur. Nous avons tout conquis jusqu'à votre silence, jusqu'à ces bruits non entendus, quand tremble votre sol, quand l'ouragan s'élance, dans les éléments éperdus. Le poète à qui Dieu fit le nom des étoiles, et fait entendre leurs accords, de vos chastes beautés a soulevé les voiles, a révélé tous les trésors. Il nous a rapporté vos richesses sans nombre, mais le sort longtemps l'éprouva. L'exil et le malheur lui firent le ciel sombre, quand son astre enfin se leva. Il entra dans le siècle ainsi que Bonaparte, en vainqueur grave et soucieux. Tous les deux de la terre ils méditaient la carte, mais l'un regardait plus les cieux. Le poète voulait, en les rouvrant au monde, régénérer l'esprit humain. Il voulait refouler le cataclysme immonde qui débordait par tout chemin. Et des sommets de l'art cherchant le saint refuge, où Dieu de tout temps l'appela, il laissa son esprit flotter sur le déluge, puis son cœur conçu attala. Et du sein paternel la colombe envolée,
lui rapporta l'olivier vert. La terre levait sa tête consolée. La rate s'était découvert. Alors, tout rayonnant de l'antique croyance, il jeta dans la nuit en feu l'arc-en-ciel du génie en signe d'alliance pour relier l'homme avec Dieu. Que les peuples émus devant ces grands spectacles longtemps restèrent éblouis. L'art ne rendit jamais plus d'éclatants oracles dans des accents plus inouïs. Et il ne s'arrêta point à cette œuvre sublime. De tous les monts, de tous les flots, de la Grèce à l'Égypte et d'Arome à Solyme, sa voix réveilla les échos. Et vous dont il chanta l'éternelle jeunesse, muse, qui ne mourrait jamais, du pain et de Sion, afin que l'art renaisse, unissez mieux les hauts sommets. Eudore avec René vous ont ouvert la voie, et Léda vous dit le chemin. C'est une muse aussi que le ciel vous envoie, une sœur qui vous tend la main. Oh, vous ne savez point, heureux immortels, qui buvez le nectar des dieux, quel calice d'amour, quelle source nouvelle coule encore sous d'autres cieux. Là, sur chaque souffrance, un dictame ineffable répand la vie et la beauté. Là, vous pourrez briser les langes de la fable pour grandir dans la vérité. Là, vous connaîtrez mieux le sens caché des choses et mieux les mystères humains. Et pourquoi nous trouvons tant d'épines roses, tant de ronces sur nos chemins. N'oubliez pas surtout, parmi ces fleurs divines, celle qui s'abreuve de pleurs. C'est la mélancolie, amante des ruines, c'est la volupté des douleurs. Celui que vous pleurez, que la France pleure, accueillit, le premier de tous, cette fleur de la tombe et de la dernière heure, et dont les parfums sont si doux. Comme le pélican, pensif, le long des grèves, il s'emplissait d'affliction, et de son propre sang il nourrissait des rêves, immortelle création. Que de fois, jeune encore, avant que l'Amérique eût reçu ce noble banni, assis sur les rochers de la sombre armorique, son œil plongea dans l'infini. Il aimait l'océan et les flots en écume. Ses tristesses étaient sans fond. La mer semblait jeter toutes ses amertumes dans ce cœur comme elle profond. C'est là, dans ces torrents, qu'ont été retrempées ces grandes âmes de héros, de guerriers inconnus aux vieilles épopées, martyrs, vainqueurs de leurs bourreaux. Ah, c'est qu'il sut dompter sa propre véhémence, ce que ses ongles de lion, doux aux faibles, s'ouvraient devant la violence, sublime de rébellion. Sa pensée habitait les sphères les plus hautes, premier ministre, ambassadeur, il n'en descendait point, et tout, jusqu'à ses fautes, porta le sceau de sa grandeur. À plus d'un crime heureux, sa voix fut importune. Ce Caton des partis vaincus, comme on sert le bonheur, cultivait l'infortune et gardait les espoirs déçus. Il laissa des faveurs le chant toujours inculte. Après le ciel et la beauté, deux idoles, surtout, disputèrent son culte, l'honneur avec la liberté. À ses dieux de famille, il sut être fidèle. Ils étaient son frère et sa sœur. De l'un jusqu'à la mort, il resta le modèle, et de l'autre le défenseur. Mais sur l'autel des rois, ses vertus consumées obtenaient qu'un bien froid retour. Ses écrits tout-puissants leur valaient des armées, et ne gagnaient point leur amour. Eh bien, sois consolé. Le souverain suprême un jour te vengera des rois. Le peuple triomphant, en triomphe toi-même, te portera sur son pavois. Et pourtant, dans ses bras, la faveur qui t'enlace ne pourra point te retenir. Le poète est peu fait pour la gloire qui passe. Son règne, à lui, c'est l'avenir. L'avenir. Dieu parfois convie à cette fête des rois d'un jour, fils des hasards, mais des siècles sans fin dont ils font la conquête. Les Homères sont les Césars. Comme eux, tu régneras. Quoique ton génie se dérobe au rythme des cieux, ta voix avec tant d'art épanche l'harmonie qu'on croit ouïr parler les dieux. On dit qu'à ton déclin, comme l'oracle antique, gardant un silence sacré, ta lèvre ne s'ouvrait qu'à l'esprit fatidique dont le ciel t'avait pénétré.
et le vulgaire, épris d'un langage frivole, à peine comprenait le tien. Il aimait mieux jouer aux mots légers qui volent que de garder ton entretien. Ô peuple ami du bruit, il est des voix intimes, tout grand cœur a son gouffre amer. Plus ce gouffre est profond, plus ses cris sont sublimes. Le génie est comme la mer. Ah, quand viendra le jour où nos gloires insignes nous trouvant plus hospitaliers, nous pourrons tous ouïr les aigles et les cygnes, ainsi que des dieux familiers. Ce jour brillera-t-il pour les peuples encore? Sera-t-il bien lent à venir? Nos révolutions seraient-elles l'aurore d'où sortira cet avenir? Mais quel que soit le sort que le ciel nous prépare, ô toi qui fus Chateaubriand, tu resteras toujours dans nos nuits comme un phare, dans nos jours comme l'Orient. Dors en paix, ombre auguste, au bruit de la tempête. Laisse-toi bercer dans ses plis, comme la vague émue écoute la mouette et le chant plaintif des courlis. L'oubli ne fera point sur ton roc solitaire monter son flot audacieux. L'encre que tu jettes à plonge au fond de la terre et ses anneaux touchent aux cieux.